Ngachingira ndo mwanchi umurigerere bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansi bwo mugusie kerokoro kwegena kwandi manogenderete kwego kya kubwatia miroberi yonsi ya Ndizi TV cyaragire Chinsa Isato karango kwari nyasembesa ya Amayia eriyo kumanyuna nara yana kwariganerie asenchera ere yobwikiranu yona bakanda gatonyora asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tunawita Ndizi TV News nabogo tweetwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tunawetera www.ndizitv.or.ke eriyo togendere kukumanya mankiri tangani tigatoranyore gatiari nkwariganeretie asenchera y'ubwenge Ishwenene babwate no murugiyoye bagosane to no murugiyoye akagenda bona atakitairane murugiyoye akanga ono ntokomanya na kiagere tagatekie bwerende yigetambukire omusacha oyo mokwerusyo bomoye nsemo ya busiango moneke wodi ya Nyatieko. Tunaomba askari wetu wapeleleze kwa kadiri ya uwezo wao. Abanyanyimbo busaba okoro botukiko bwatikana no boibi ensemo ya Iyabe bunke ya Bonchari. Baita igano mo county commissioner bai mokege tambokero asenge njomo muruge nabwate group ya bagushirikiana abantu babere kobekwa byara ko bwatikana no busarya bo bebi asensemo ya Buchura. Mwanchi umurigereria yo munayanda manke ngo kwariganiye rinkumanya senchera ere yobwekirano retariane Evelyn Osero tokubwatirana nere Joshua Uta kweneke bunawe kire asensemo yemanyererio kabana intwe gwika omwerio toko yachaka korwase county ya Kisii awaso musao yomo aserieta Edwin Gisemba kurwase ensemo ya busianko moneke ewodi ya Nyatieko abaka kwerusia obomoyo kurenganya n'abamate abo babwato bororo bonene gose amayanda nigo bateba buna ekirenge kenene kiyirira ere kwerusia obomoyo ngeri abuna nigo betanete no murugiyoye akabaga kogenda tato mwabonya gusira nigo arera umuro n'atana nigare ngo gosemerio konene ase family asagani abantu ko ene kyabuna sanga bari nabamwabo ekero babwate umuchando eriyo konyora obokonyi mubironya gusira nigo rusi wasayo nakoirwa agwika asengendu chinga kibara chake mirubiri yo kumoenia muswat naluringe gochaga mubakwante mukondisyo mugundu gotana mate togende mwaye mate twachi twanye umurangu uri uyigoire uri gwasi kibando ntitarakire gisiri nendo umurangu irane twachi tumu umuranguga twanyora kisembe esungeti twachaka gukura Mwisiko mwabana bagete simi goro agantenga gisembo ngakire simi onta iringo endara simama akare ngamatayoni gande bisi yake lakini ngotemande ngikoro ndole manganayo nanda kangakira gante yayo mugakona na mutumire guchiororo oikiro nyore nyombere wasi mondo taye nyumba ishwenene babwate no murugiyoye bagosane to no murugiyoye akagenda bona atakitairane murugiyoye akanga ono ntokomanya na kiagere tagatekie bwerende yigetambukire tanya gotatebikende lakini atebeti baisike bamwabongo muntu sungusungu naro kumutishira maisha ngango murigyara moite oyo bwato mongino ebono iga chengi bwete bobesana omuntu oyo kumutianera yani togo sabanga nera icha tebe kyale kumutianera onyo konyoiriro mongino oyoye tare kumuteyali yo monga onkya kumutianera bana baranyoro mwana yawo bwete bugima bwae akaratigeru rusio Ege sunte kanna gi achira senke yane story yo mwana one yani tawra getari rende yansi munuri bwate mechanda menana yale tukagara anganye masababu cha senke nili janda lina na mwana urenge ntorobo na ndu lengo kosemelio konana goche senke yane ndubensio nyoliro bokon tabo bisankoro ya ime atebi musani oe ekara atebi musani oe nabiko nyalika musani ya motebi kerengere lia na chire nabokira abe ekebeke gosalio bongema gasikibwata asara abantu babere nigo babekwa byara eriyo gokonya obutuki kogendera gokorwa nabo igo kobwatwa kwa bakagerwa boboibi asensemo ya Buchura ime county ya Kisii na nigagocha magega yebikora byoboibi korokana bi comment kana asekere kigoro asensemeyo natokumanyiwa no muri Keitonde mo Stephen Ebikorwa by'obosali n'oboibi byabeire bikoenda gesara muno mona sensemo ya kitutu chache South.
amatuko y'omwe na emerongo ene gwetera sokobwatirana gati ya community policing amu n'abanyanyimbo nige ebintu ebinge byowe bibyatoka ase chinyomba eki mochire ensemo ya stylish ekenyorokia bochura kuna twaikaika twanyara omomura twatumugoro kujared no arinsa twamukwania harakati yo kumukwania asoka buno ori gukwanira landlord yaya kumbazi narara ose tiomu asokera ni barioka bari batutume ibintu byabo byasirete no mugaka wayo barenge kuna twaikaika twasoe nyomba yo mwisho yonda so twaikero twamuikera so bagotebere genyatieko twanyara kemane bagi ino eri ni chianga no tireni alirene twachaka twarangiri chama ni twarangi na basigari bacha twachakira abugo twanyorire ebintu ebinga ase nyomba eria bio boibi omwana oyo obeire igo twabeire twakomukagera lakini akaro twaijoro komorora igatama twachi koigeswa nyomba yo mungwana getomenyete ase nyorumu eyo igo twanyora ebintu bio boibi bio gokumia momuro yabwatwe momuro yabwatwe atoeke maene kabisa ne group ya asenge nje byonse byakoreta tukonyara kubikora ebweka chirumu isana chonse byakoreta chikabesto so they might be a gang nye yo atote ngambara bina barabi toba manye buna bana kenyoro tuji atarishe hawa washukiwa wawili tumeleta watatusaidia kwa uchunguzi wetu tujue vile hizo vitu iliibiwa namna gani ama walipataje. Kesho tunapeleka kotini kulingana na hizo vitu tumezipata. Ebintu ebye binge gati yabe bya nyomba byakobwene kirori cy'abanyanyimbo banyanchwa chintunda ibere asomuroberi bwabali baibeire kwiranirwe ebintu byabogendrete nyanchwa police station. Tarehe 22 hawezi walikuja wakapitia kwa ukuta kwangu wakaingia ndani ya compound wakakata kufuli ya grill ya veranda wakafungua dirisha wakakata grill ya dirisha wakaingia ndani kwa nyumba yangu. Tulikuwa safarini mimi na bibi yangu Nairobi. Abantu babere bakwebiruka iga bono tusikomanya turikomanya lakini rende ona twachire nyoro mananga umuntu na roho goteno gutebera gaga. Kushukuru community policing ya hii area wanatusaidia sana, na mimi naomba watu waendelee kufanya kazi pamoja, kwa sababu kama ingekuwa wao na wananchi wengine watukufu hatungeweza kupata hivyo. Omo komanda Anthony Keter nanyara gusingereria abasai konyara koria bigeri byabo na gwetangane chimbwa cyobo sari okoba ebinyoro maisobire no koboko kwa abanyanyimbo no gutambe. Ningewasihi vijana wasijingise kwa mambo ya maofu, waende makosi, wafanye makosi ili ya kwamba waweze kufanya kazi, waache mambo ya kuiba, wakule jasho yao. Bayegeri chigasi cyamaboko kiranyare ko bakora esengenjo gasi buneye yo boibi tegoja bakonya kenyoro babo tukobo cyaro ningo operation yentindi anyarira kokoruga tiaba bwatani bensemo ya nyumba 10 ensemo y'abanyanyimbo abono bene kiriandake ebintu ebinge bikaire ko babintu byo boibi byanyarire gotoka ase chinyumba kira sensemo ya bochura abwase bono botukibwaga nigo koru esenchira yo boime kwene kibuna bali bonsi barasege kunde kaire ko bege kundi kyo boibi no bosali banyarire gotoka negetamkuro kiri chiko konyara gokorekana ko reporter ya Ndizi TV koru ensemo ya bochura gotoka sensemo ya Kitutu Central Ward ene bonge ya Kitutu Chache South eretariane Ndemo Steven Mbuya mono murikeito Ndemo Steven ase orobokyoro tugutugana nayo nigo obwibi boigo bwakorekanite ase enyagetari yabeje gotoka ase bunge ya Bonchari awase abakagerwa bo babet bagosaga nenyagetari yo nakoiba chi computer negenta barayikorwa ase bunge yo babere bakugikeria nakuganya abanyanyimbo kwango ya obutukyo murikeito Brighton Makori na Manke. Abanyanyimbo korwase county ya Kisii nigobono bacha kirobotuki maega yechi computer koibukurwase inyagitari ya yabe yegotoka ase wodi ya Ariana bunge ya Bonchari county ya Kisii. Gadi yabali bakwana na gitaseni Candice TV anene bali banyarire bakomochege korwekyo bakorawa no mumsiebe wodi ya Ariana Vincent Mbasa nigobono baichaneire egekorwa ekyo ndega iga egona rangiri ko chage chika chamambia nate bwangenya kitali ebintu mbiri byebetuo obutuko bwa rero igona minyoka gocha ndorenga ngikibetwe ekene nigere ntikyo kumya mono kera tware ngo office twanyora report chirenga
enyagitari itu yabanchari tosemeretie inge bintu bibekirwa bigokonyo monchari byoibirwe. Kinachoiba ni nini? Lakini unafikiri ambaye alikuwa anakuja kuiba alikuwa anajua kuna kitu. Manake ukiangalia kule, ukiangalia na upande huu, mashine ambazo wamechukua kidogo uende zinafanya kazi moja. La kuhusunisha kwamba watu wachache ambao hawapendi maendeleo waliingia usiku, wakafunja, wakachukua vitu kutoka hospitali, vitu ambavyo ni muhimu sana. Bono nigo banyarire bakuboria abanyanyimbo kwa yerere botuki na kumanyambara baibete ebinto ebyo. Banga bali bakoreta mangana ya babwatwe uchunguzi okoro mwango muneko nyarekana elinde abali bakotegenteke babwatwe nora naende nga abaskari abamanyite kurigerere baikire barigereire nigo tuko basabanyonya barigereire naende bakore enchira ya bwango ligere tonyora abantu aba banyara kurusia ebintu bigokonyo monchari kana nga abantu aba babegwa aba bari kuira kimashini eki nabantu bamanyite nki bari gukora omogokone no ringa abantu baminto abo ba Kenya Police National Police Service no baikaiga mapema mbaga neza gukora uchunguzi yabo na nintore no gusaimerio konene nga nkonyo aturenga kimashini kira negocha ekogera kimashini ekyo matuka mageganchi akabeiroro igekero kirororo kiagerire gasi ogusobokoreria safe facility gaiga storage of information ya bere rahisi. Kinachoiba ni nini? Lakini unafikiri ambaye alikuwa anakuja kuiba alikuwa anajua kuna kitu. Manake ukiangalia kule, ukiangalia na upande huu, mashine ambazo wamechukua kidogo uende zinafanya kazi moja. Nonye bintu ebyo byaibukorwa senyagitali eyo nigo bono umwemusi oyo amona bamenyi korwa senseme eyo banyarire bakuboria serikali ya kaunti ya Kisii kurigirira nyagitali eyo nako yakorera Amayia anekera bathebire nyagitali eyo ni getabwatio bokorari boisaine kamuranche facility ebuna munyeroche buna tore bune kamari twanyirwanirire mono twachire gari account twirire information yororo erinde nere nyore buildings the most serious problem to bwara safe facility are buildings itari ene room nchari asemeretiere nene kurende keruko yerigeria magachaye teria magachara Amayia ni gongo sababono umugabano itu okisi oyore Paul Simbarati acha mono mu minister yewe health bache barigereria nyagitari ye barigereria sobwango bakonyo monchari ekiagarane bwatu buri mu boisaine tari etene bwate obokongo obonge nyagitari egera level 4 lakini usikonyerigereria tokonye bwekanena na level 2 ekiagara yagotire ebintu ebi byagotire kerege nto byagotire na abanyagitari mbugwati chirumu bagokorere gasi yabo kawa 3 daktari 4 katika chumba kimoja na hata mtu akitaka kueleza ugonjwa wake hawezi kueleza ila mpaka mmoja atoke mwingine aeleze. Sasa hapo ni kama nyumbani. Ripoti ile taseni Ndizi TV kurwa sensemo ya Bonchari Ritariane Brighton Makori. Mbia mwana umurikeito Brighton Makori ase orobotioruo magega yechingwana chiaye Samuel Mumanyi oyore munyakirogo bwekiombe ya Kisii Contractors Association kororokana chikoranda semetandao kobwatkana na keria bunanigo akomocho burai bwe county ya Kisii nigo bono ababwatani korwase kiombe kyo babeire bakumugikeria nabo igo komutenenya korwase ekirogekyo okwana chinga kyecho nigo ababwatani ababeire bagochora umurai tenera sinonya nabo baganirie serikali ya kaunti ya Kisii wetrase umugabana wa kaunti ya Paul Simbarati koba okwabera umurikeito Mildred Mumanyi noroboti urwaso bwini gati y'ababwatani b'ekiombe gya Kisii Contractors Association nigobe sokiana kumugikiria bokongu umuyekerogobo Samuel Mumanyi ase chingwana chiaye bagoteba cheika ase emetandao asali gukwanira oburai bwe county ya Kisii. We have been approved in a meeting with Mambio Kisii. The agenda ya ngiro ya a trip ya circulate on social media kero kuana magana mangi sana about His Excellency Gavana Nigeria wa Russia. Intumana contractors ndogo ati any issue Nigeria Gavana ya kwa appointment cha chief officer cha ministers Nigeria wa Russia. Egasi intumana contractors na kororanga pending bills ya kaniru na serikali. Korero is stand suspended paka kirie elietaria korwo. One of the chairman yororo acting akorwa Wilfred Bosire nero acting chairman for 3 months.
nigo boigo bateba chinchera chiria babwatia eliokomotenenia Chagara to suspend the chairman chiringa chairman ta para the consultations 92 chagara go enda ukora magana ya kwanete kuna moto na magana ya gataji ya serikali Chinsa machozi paka na familia ya sasa. So it's a highly untenable and to the Nonyana boigo nigo omanyakero goyo omorekire aisokia na kwegerera asate bachingwa necho nchiri chia kene binte byalko na kwanwa bikora bikora kabasa kirete yase chimi ke social medias abantu tikwanmen abantu batategeka abantu kubwana abantu batategeka omogande abantu batategeka ogando simba ande baigwete anga tuweto anto batangaza kasimba teta so ndio tata ya wananchi na mangala weta ndio kwa sisi medias so toba batilifu tuliwezi naga ndata bakora tebo ngo kwa wale protein Wilfred Bosiren noyo mobwa abanyakonda bwo asachora ko bantenenera bwe kyombekyo asabwa tayaiga nale ngo sababa abanyakonda bonsi baito baliskali mangana ya pedi biri gavana mna kwenye toko muumera na chole commission endete kora na gutuka asuna ya koretu ande bwangu ya gavana utumu chaka kutuwaka na twambi bali tubwato boba mbuyo iwa kortemeremo gwakanure nigo boigo basaba okwabera gochiase omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati na komwenekeria ngamba chikokora emeremo ase obwamo. We are very sorry and very sorry nero manyene nanchirana gaki kwa niaba ye contract ya gavana to kusaba mabera kwa niaba yake nabo munogo terali maybe ni pressure habwate omorra mabera alafu na section ya payment akira rangi committee kwa chora era kishebintake abantu bachande kire baro semba konyeke baragereria abana baira abana school fam na ndego kusaba very sorry esege clip kiabete ndokomanya patiko chimotwe na botogo chiko bwatiri chiko tokara moniga abana yeito simbarati nare kusabanga kware koba morora mabera so that nera part of us koko rundi gari ya abantu bonse batoka nambalime na ande abantu bonse nabao Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi Miyamono murikeito Mildred Momanyi ase oroboti oruo omoroberio oinua jamii oyorengete gokonya anene abantu abagotu ase chibesa kurwa ase serikali nigogenderete ase chinsemo ao anene ase county ya Kisii egati abagotu bali bagenderete wesokia elio kweri kya konyora chibesa icho nigo babere bakwerera makungwari bagenderete wetera anene ase gotumeka chimashini chekerero murikeito Josephat Amisi noroboti oruo asobuime Litukuria kanerero magiga ya serikali enene kubatuka chibesa chikiganja cha inua jamii nigo abakenya abange anene kuri county ya Kisii bagenda tukobakogokera na guchingira umuroberio yo boko enana chibesa icho ase emebuko yabo to see how the older persons, people living with disabilities, the vulnerable children are being served by the banks. In fact, we are very happy the way they are being attended here at this location. This payment is still going on for the next 6 months, and I'm appealing to the people who are supposed to be receiving this money not to crowd themselves, because you still have the money in the account for the next 6 months. So what you are appealing to them is that if they don't receive them today, they can come tomorrow, they can come next week. There is no hurry. Abange abanyarako bagwesokia asumurubiri bwo konyorere nibeyo nigo batebire omuchando bwebyara anene ase mashini eche cyo gwakana noro nyariko bakoreto muchando ase boigo barerere serikali nyariko bagekwena na chipini echo kirachiko bachikoenekya buna ebese yenyariko bagekwenanwa ase enchera yobotoereru byara birobyo na bibito cyandite lakini bona bacha bateme batokonye batwa batoe fini manambeyo abatokokonyeka ikina kira tokonya lakini amangane byara byatsiri kwanyole challenge nene
na mangana ye biara well agwo maneno ito we count obekire chinguru nga kero yomo aigwe pin eyera tokonye sekero yomo keragocha oikana koirana ogenda okolega siaye ibagali ogocha wekaranza ase okonyora chibesa chinga chintambe asengencho ebyara bigo sinywa go pick very fast. Gakwiraniria amabolio ayo ye biara ne pin umukoordinator bwa social protection ime county ya Kisii David Koskein nigatabire serikali ya Nyareko bagikobeka umurobelio bene amone chibengi echikoena na chibese chyo kwenekia ngabanyareko bakwena na chipin na boigo kwenekia ngabanyareko bakoroli chiblia bene uchia ase omuchando ubwe biara. This is a Kiogoro location where we have done the checking. The payment is going on well, except some few challenges. One of them is the issue of the bow. Most of the people there, they have the problem with the bow, but also that one we have already talked to the bank and they say they are promising that they give them their cards and they also provide the pins. Oigo abo banyarako bagwesoke nigo batoje serikali enene aso murobelio yo inua jamii asabata bireni beyo erachikobego bakonya wikirania amagani abo akiralitiko kibese kingo tokonya kira sense mu school na bani kuchikoigo tinyare ko kurwira ba igo ntori koli abana tokwa tubaitongo nyora bara mariogo abale ne ncharango nyora bali chibesa na baba gotu ebire mango bakonya chire because most of them that they imbaliko nyora chinga kichokora chokonyoro kuya kuripoteri kataseni Ndizi TV kure county ya Kisii Riterana Josephat Hamisi. Miyamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboturikanu abonchirira kuru ase chiro ya keroka inigo bechoreire abaraya baratwatenera eryo kwegendereria ase obonchirire bwabo okwana chinga kichokorali kwa mageta kwa baraya bwo nigo omo MCA bwodi ya Rigoma Nyambega Gisesa abira kureirayo kwenekia bunango cyare kubasira eryo gokinia obonchirira ase chire ya keroka bonchirira abo bayigo nigo barireira yogo cyakobwatrana eryo wekinia unatokumanywa na Job Monkey. Abonjorere kurua sechiro ya keroka egotoka ewodi ya Rigoma county Nyamira nigo babete bagochora abarai barachiko bara asentunda yende yoborai. Mwakilishi wa youth mfanyabiashara mjue hivyo ni Jared Bagaka, wale ambao ni wajua kali ni Wesley Nyandwaro. Abaraya babete bagochorwa asebirengo ao nigo barachigotenenera emeroberio asechireyo. Sasa hawa wanasimamia zile sectors because hatuwezi waja grupu moja ichagulie wengine wawakilishi. Ekamati enene yabetege gochorwa ekorokwa executive committee nigo erachikora uno Munyakerogo Ronald Apima na barayi bande. Chairman walichagua Ronald Apima, vice yake ni Irene Omwenga. Secretary wakachagua Ronald Mugaka, vice secretary ni Wesley Momanyi kwa sababu hakukuwa na umama. Treasurer akawa ni Gladys Wamboka Omwenga. Alafu kwa hiyo committee kwa hiyo executive kuna mwakilishi wa sub county Omunyakerogo Ronald Apima narwa eira gochikobwaterana na barayi bande elinde kwenekia ekerengo giechire yugia kinire tukabwaterane tutalibuka wende muna jana mwese tuna bandwani tumura tukandikeroka yetuya ebuyenere njebe katingo nyara ekamati ebunera tingo bared down na butokuwa tukandikeroka yetu asama tukale kutumotuna mwote ndotakere kwa municipality. Ensemo ya barayi babete bakobu mbasa bokubwaterana barayi babete bakobwa elinde gokinia ekerengo giechire yo no morai botamenya sai ogochora ntwegento tukosaba bali twaboria tutaira bali babori bataira na batwairire twese tutoba babisa
tojamo egere tubange torosie chiro ya itona omo MC wodi arigo manyambega gisesa narwa era goshikobwatera n'abarayi abo asara chikobagachira cyabisi nabo iko kwenekia magenderero abeire asensemeyo. Tunataka hii timu imeingia kwa ofisi aria se kanzo tiswali ni ingechorwa wewe wabisi takaba biewa keroke town ni kwa kuchichoisa kwa kiaga chile town useme maana ibere zero operational military operation iya gatatu ni yo kwa gacho kolende ensemo ya bonchereri bande mbate bamba bete bagwisanika nobochori obwo ase bate bambo bwate obwasioku. Tunataka haki, tuna mwelekeo. We don't have way forward which can assist us. By the way, we need every woman to be free as a molecule. We need to be treated in any sense. Please. Dokumenti to akaji kure jigo sondo ruwaka because ndo jitise yiga. Etuacha tojo waka jikura jito ngora togere tojo kuri bintu biti bingao. Igongo sababori kora anje kenye gibanone se auto none se chinsi kuchirole. Ina live wa igagendo gende ko korukere no mawia. Kurua sensemo ya keroka egotoka county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miamano muri keito Job Maangi asoroboti ururekiranu kurua se county ya Nyamira. Ekera baraibagendrete kwene kiabuna chisemi chiasirirwe anena soko ena na chibasari ocha saboro kiwa bali bakorwa ase chiamate chitari kwenyara nigo yarrokanire buna bali bakwenyara na bwanene bawe sokia kwerikia asumurubiro yo ningana yagikeriwe na Geoffrey Okindo oyo gosiro mwana munyaroka ase bunge ya Bonchari inse yomuroberio omanyikanite buna inua msichana amange nigo twariganire na Brighton Makori mara mange ni gabantu bagwesokia irigurwa bakonyi gochase bari batari kwenyara kurende ase bono yanyarirege kumenyekana buna bari bakwenyara nabo bagosoa eriko ligyo bakonyi obwo oyo rigeti ekerogo kyo bochumbe ase ebunge ya Bonchari Geoffrey Okindo nigo bono akwerera naki anyarithika kuchaka umuruberi bokonya abana bari batari kwenyara kurende bari kurwasi nyomba cyo kwenyara nabo bakari bwesokia erigotaka bakonyi obwo ya batakwenyara bakuruenka ebwato mochando paka none chichirani chigotanga kweli mochando nuri muina umuntu nakiri umuntu nabwo mochando lakini enkanero konyaranga kitu gukwana paka chichirani chinde imbabwato mochando lakini baota family nekoteki ebwato mochando tobaye chance na barobe myaka ene okoba yobongo bumwana oyo okonyore kira kuru murango St Mary Genius Girls na akuru abo beiru umuntu mambia kira arabe daktari na barabe tandwali lakini abakurwali abana bana nabachukuru bane Kulingana na Okindo oyo bwate umuroberio oinua msichana kwa kumuelimisha scholarship koji ase skuru ya St Mary's Genius Mission Girls Secondary School yego toka county ya Nakuru nigateruna abange bali batakire goswaso umuroberio yo nigo bakorwa amangana yoborimo bono buna twabegete twanyoreta abange sana lakini igoroke nachite gukoetera masakarali bakwa gwakira umuntu alike ande bagote bali kubo maene okwamba koronga abana abako bonsi bairwe mbali ne muchando monene kulingana muna twakagerete ekibono kerero Okindo kwerera mbare batakire gosoase umuroberio oyo umwanafunzi obwata bugosenechi death certificate cya bayibuli bae bonsi oyu ni tutokubuli musigo na kiregento nefe utaka kumanya ningi anene agutakira abanjali banyoro umuroberio oyo nanyaraga kwerera aya Bonchari narwete ngalende kentenenete school tigekoreki tigebwenere nanje kerenkuru ase nkuru nyomba nanje nolengana akonyire nabana 200 barakoreki barabe bakonyane egere kegolikere mutua tonyanga ntubwateke golikere atokonye kirabanya gitari kire chinchinia kire achi abarunde chindege Okindo nigobona nyarirega kurwa bosemi buna bali batabwatio konyoro kuyabanyare bakwegwa libaga inde banyare bakonyora ogokonya okwo wone twari gusabaiga abanafunzi bali batabwati bamenyete na babo mwabo bamenyete na ngina korwo se sokoro yaye bamenyete na anti yaye erera ni obero mwanafunzi o class 8 emyaka etali inse yebere gosoyomo akunya koirorera sababu kirenga kiera agutugumagega
kira abantu bagwa kwesabu nga kibako ende school era koraki agutigara magega oine rumwana tutagete tomoye chance tutakumubuli kinde no ne shiringi ngoripoteri getaseni Candice TV eredariane Brighton Makori Mbia mano murikeito Brighton Makori ase oroboti ororekiranu togotigana nayo nigo abo bisabu borendi bege kosi ya GSU baba bakubekerwa chigu twamagera yo gukora amaegeri abo ase eskuru ya maegerio ya Embakasi imeyo mucho Nairobi omurayi wense Dr. William Samoei Ruto muwaziri bw'oburendi bwa Imeki Dure Kindiki omu Inspector General bw'abanyanyimbo Jafet Kome omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja egati abande nabo baikirana ase omu yegoyogo kwana chingaki ekyo murayi wense nigo ayateba buna nigo bawo kyakwenekia obukurume bwabere bokorera imense ya Kenya nabo igo oboibi ase kibesa ky'abanyanyimbo tiborigo kyakwenekiwa. Vile nilitoa budget ya polisi kutoka ofisi ya rais nikapeleka katika ofisi ya Inspector General, si kupeleka hiyo pesa huko iende ikaibiwa na matapeli na wakora na mabroka. Mimi nataka niwaambie waziwazi mapema ya kwamba hatutaruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya Inspector General. Inspector General uwe mwadilifu, na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. Mimi nataka hiyo pesa yote tunaweka katika mambo ya budget ya usalama ifike kwa hawa askari, wawe na vifaa ya kutosha, na tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ili askari hawa wawe na vifaa vyote vinavyohitajika waweze kusimamia usalama wa taifa letu la Kenya. Omurayi wense nigo akageire gokora etaro ya magendero ya matukabere ase orogongo rwa Nyanza anene ase county ya Kisumu Homa Bay na boigo Siaya ayankorengana no monogeri ase nyumba y'oburayi Hussein Mohamed oyo boigo tebabune kirenge kenene no gochakia emerobero ya magendero boigo nigaine kyabuna semetie nyene Dr. Rutabeira Service obeirega gwikirania magendero ao ayo arengete boigo gochigwikirania ase Chinsa mochionsi bunenchire mo yogo konyo mo Kenya. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day walking tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The President will launch several projects that directly impact on the lives of the people, in line with the government's bottom-up economic agenda that places premium, of course, on economic transformation, especially for those at the bottom of the economic pyramid. You will recall that the President was here in October 2022 and made several pledges. Tomorrow, he'll be returning to fulfill some of those pledges. Key among them is the launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita. 4 months since the President assumed office, the housing agenda has had the following results. Cumulatively, the program has a robust and active pipeline of 376 projects set to deliver 599,000 housing units across the country. The projects that have been commissioned or launched by the President so far total to 22,490 units. And the ones that are ready for launch, including the Homa Bay one that he'll be launching tomorrow, in total we have 37,708 that are ready for launch.
Ense ya Kenya bono nigo yabwatranire nense ya United Kingdom aseroberetie gochakia emeroberio yo gukora okuburwa kw'oburendi nabo igokororobia obogima bwa Kenya abo bamenyete asensemo ya Northeastern okwana asege ikaro kyo gosanga ebirenkererio no High Commissioner o UK Jane Marriott omokonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua nigo aine kiabuna nigo bagochia kubeka emerobere isaine yoko ene kiabuna Abakenya babeire bagokonyekana amagima abo gwonchoreria muroberio yo nigo korekana ase amagacha Rambe House Annex ime omuchio Nairobi ase omu High Commissioner oyo wense ya UK abagakoboria serikali yense ya Kenya boigo kubeka abarimu abasibati abange asorogongoro nenchire ya moyo gokonya abana banyaruka. I'm very happy to see you here so that we can engage on matters development in northern Kenya and elsewhere in the country. And we are very happy that your country has accepted to work with us in that region of Kenya that also has a difficult history because of the terrain and the insecurity that goes with it. The insecurity in northern Kenya is as old as the history of this country. In 1967, we had what we call the shifter menace, when the people of that region wanted to secede to Somalia. And life has never improved since that time. So the advent of Al-Shabaab is just a continuation of the security challenges that have been in that region. And that insecurity is also compounded by lack of development and the terrain in terms of lack of rainfall and the poverty that goes with it. So these interventions in matters development to create livelihoods, on matters education, and it will lessen conflict in the area. And once the people are gainfully employed, they will not provide refuge to the Al-Shabaab militias. Omwanchi omuliyere libono roboti oruna rogotoreta omoerio wa mayaye Chinsa Isato asenchira ere yobwekiranu ekerongo wakera ngambia mono asoko ira chinga kiao gochora korigereria Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii balibonsto batoko bwatera nako eneke buna mangana wekera senchira yobwekiranu na barabuni gonko bakera ngambia mono anene abasaki baito abo baineke abuna twanyorere chiroboti korwase Chinsinyo chionsi ono mwanchi omuliyere lingo kwenyerena nabakugendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyorwetera Ndizi TV News na bogo tweetwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito niwora tonyorwetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mankiritriane Evelyn Osero twagwatira nanere Joshua Uta kwene kebuna wekeira sensemo yimenyerio na boigo Petronila Mukeira uyone kebuna chibichanerio ogicha wekeire asenchira yabene kukubaneria oborigereri borobya na boigo botkoboro botoereruko ikaritkoria ankyo.